ada, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session mungkin kita buat untuk Batak. Yang nulis Simamora Tereni Siregar, Kak. Udah follow room kita dan juga udah. Toni, na denggan ma i. Alai honon do dohononku tu hamu. Manang na sadia godang pe dihatai hamu, manang na sadia otik pe dihatai hamu, ndang adong arti ni i molo ndang dipataripar i di mangajana di jolo ni angka na marhulahula martoru, i ma nangkiningan di urutan ni angka dalihan na tolu i. Ingkon i do. Jadi molo didok hamu nangkin formalitas, ndang formalitas i, amang. Da. Jadi sai hudokkon nangkiningan i. Molo pe tung boi hamu mangkatai nangkiningan i, antara pihak paranak dohot parboru nunga sepakat, ndang pola adong pihak na lain, manang na sadia pe otik ni sadia godang ni i, molo ndang ditariparhon do i, ndang dihatahon i, jala ndang digabehon i di jolo ni mangajana, di jolo ni angka dalihan na tolu, na marhulahula maranak nang marboru, ndang sah i, amang. Nah, baru na patolu, na paduahon. Nah, ai molo boi do dohononmuna nangkiningan i hoen formalitas, berarti molo di ulaon i, ai boi do hoen hamu mangulahon i, hamu pahasuhuton, hamu parsinabungna, hamu pasahathon angka sagala macamna, saya rasa tidak bisa. Jadi tarsongon i do adat i, amang, da, ai do nangkiningan i, ruhut-ruhut ni adat Batak i, i ma dalihan na tolu. Da, filosofina dalihan na tolu. Jadi ingkon rampak do i saluhutna i. Tarsongon i ma tambahan tu amang Pasaribu. Mohon maaf molo hurang lobi. Oke, amang da, horas. Santabi jo, hutangkapi saotik, amang da. Tapi santabi jo, amang Basiang. Jadi mungkin songon na hudokkon nangkining, saya bukan nggak menjalankan itu semua. Saya jalankan semua. Ya. Annon bukan saya nggak tahu. Annon permisi do annon anakkon on tu tulang annon. I pe nga huhatai tu laengku, tu simatuangku. Ya. Jadi semua itu ruhut-ruhut ni adat itu, ya, itu sampai nanti ke apa, itu semua akan saya jalankan. Bukan saya nggak jalankan seperti yang saya bilang tadi. Saya mungkin kurang di paradaton. Ya, tapi saya berpikirnya kalau bisa simpel, kenapa nggak bisa dibikin simpel? Ya, jadi nanti dengan simatuaku juga saya harus permisi. Anak saya kan harus saya bawa juga sama tulangnya. Jadi itu semua ruhut-ruhut ni paradaton itu tetap saya jalankan, ya. Tapi seperti yang saya bilang tadi, tadi saya hanya menanggapi amang Blue Hair. Memang bilang saya setuju juga bahwa memang untuk adat ini yang dilibatkan itu anak enggak. Ya. Tapi pengalaman saya dulu waktu kawin di Jakarta juga, marhata sinamot, waktu marhoro iring juga, saya udah tahu berapa sinamotnya borunya simatuaku, karena saya udah ngomong sama simatuaku. Itu loh. Pestana i dia, au do dohot boruna mangkatai sude, hupasahat hami tu raja adat, hupasahat hami tu paidua nami. I do na hujalankon. Jadi mungkin gue salah ya. Hupasahat muse tu anakku, anakku songon i mangoli. Jolo sungkun simatuam. Jadi sinamotna, ai boto. Anak nga dokter spesialis, ya, anak tunggal muse, pewaris. Iya, memang marlapak do memang idokkon ai, saya nggak mampu. Ya, dokkon jo tu simatuam i jo, molo aha on. Baru pe dokkon mangkatai, baru makan di luar bersama sama simatuanya. Ya udah, dikatai marhoro dinding. Marhoro dinding pe, raja pe adat nga huboan, baru songon on. Oke, oke, amang, raja adat. Amang Beres songon i ma, mauliate. Tamba jo nai paimatua tau inang host. Sude na denggan di amang, na dibantah nangkaning angka narasumber na dison, na didokkon amang da tong mo bahwa i holan formalitas, holan i do amang. Iya. Holan i do tong. Oke, oke, molo i do na taha, oke. Oke, ya mungkin saya salah. Dari awal juga saya bilang tadi, mungkin saya salah. Kan gitu loh. Jadi saya udah terima saya salah. Itu, mauliate. Iya, untuk meluruskan, jangan kita jadi apa? Iya, supaya jangan seolah-olah formalitas gitu, untuk meluruskan aja. Ya, silakan untuk banyak yang mendengar. Ya. Ale, na kupator so, otik na jo da. Iya, betul, jadi, betul. Adong ma alamat do nak ngalong ikon buka kamera, jadi makana buka kamera au, asa unang gabe sai maos. Jadi, i do nangkin na naeng hudokkon i tong. Tanggung jawabna hita, alai selalu do hudokkon, au konsepna, adat i tabaen. Sai ningku do. Alai adong na mangorai au, adat i boi dipatupa di angka na adong bana. I do tong. Di angka, hugaris bawahi da. Di angka na adong bana, ya, molo boi dipatupa songon na di pandohan ni amang si Pasaribu on, ya, itu adalah ahana, na adong ibana, ba, sada kebanggaan do i boi dipatupa disi. I do tong. Ndang gabe tambati manang na taotapi i. Nah, jadi, na naeng hudok nangkaning i do tong. Au nga jumpangku, non na parpudi on, dua da, dua na parpudi on. Alani perbedaan ni godang ni sinamot. Dia marpikir. Alani aha? Taon 2006 au sahat di Jakarta on, na balga tingki ni sinamot 15 juta. Secara umum da, 15 juta. Sahat sonari, mungkin ra perkembangan ni aha ma i. Ndang i? Au nga rata-rata nunga on 40, 50 sinamot. Boi etongon nama rohangku na 20 sinamot nunga i no. I do na naeng hudok antong. Alai di bagasan ni i, di bagasan ni i, kan ndang boi hita mengelak memang ummarga na magedung sian sinamot. Alai anggo na parjolo i, sitongka do i alai alaman. Boha do tanggung jawabta on tu joloan ni ari taringot adatta on, na leleng i, dia mambaen leleng, godang diundang. Ai molo godang jolma diundang, godang do partingkian dipangke, jala lam godang do biaya na akan dikeluarkan. Suang songon i dohot angka gedung pe terbatas do. Na godang boi menampung. Jadi ayolah kita mulai, kita tadokkon. Nga beda marpesta, tumagon ma. Didok rohangku sisongon i ma, tumagon ma, tumagon ma. Tu angka masa depan ni angka ianakhonta on tabaen angka na naeng hupesta i, ai ndang gabe sundat i. Ise do hita donganku mansosialisasihon songon i? I do na naeng hudokkon hos dohot i hita i angka na di ruma on, angka na tuatua. Mauliate ma i tongatonganta. Horas mardongan tabe jala malambok pusu. Marsantabi au da angka amang da. Atik boha, adong na marhujolo hupudi songon pangambe ni paronan, marhuginjang hutoru songon andalu ni panduna manang na sabesabe ni na hurang malo. So tung iolop hamu di bagasan rohamuna. Asa horas hita ganupan, horas ma di hita saluhutna, horas mardongan tabe jala malambok pusu. Tuat ma au naeng mangombat balik hu balian. Pastor mulak. Siap, siap. Terima kasih untuk Amang Basiha. Adong nangkin nidok na i. Bangat hurbe, Amang. Angka sian toru, ianggo rohangki, ndang muba be tu ho. Ini maksud ni si Basiha Situmorang. Si doli dohot si boru di amang, na naeng hudok songon i. Ai ma tong, tung piso sian ginjang, sangkala sian toru. Oke. Kita sapa dulu Amang Boru Desa Adat yang baru hadir. Horas Amang Boru. Oh. Olopolop huta nama i na rohangku, hape masuk au muse na rohangku. Mauliate, horas ma angka natuatuangku. Oke. Ya, sebelum kita dengarkan tambahan masukan daripada orang tua kita, mungkin kita berikan dulu kesempatan kepada Amang Boru Desa Adat untuk memberikan masukan kali ya mengenai tema kita di sore hari ini. Silakan Amang Boru. Mauliate. Martamba ma na uli, martamba ma na denggan tutu, nga nangkaningan di binege sian pandohan i paihutihut, hira i dope au masuk inang hosi pe. Sa adong ulaon pangampuon nangkaning sian natuatua, santabi godang ma di ulaon ni amanta raja. Songon i na umbegesa. Pos do rohangku nangkaningan di angka dongan na mambuka, na mangalusi songon sungkunsungkun ni hos on. Alai dia ma dohonon inang hos, boi dohonon, molo dung dos roha ninna nangkaningan didokkon na parjolo i, Alai dianggap formalitas, ba hurang do ra di adatta i esensina. Na marlapatan, ai anggo formalitas do na taulahon adat on, ra na so tarida disi esensina manang na filosofina, dia ma taulahon i. Alai gabe taulahon ma i tutu hombar tu angka filosofi na tapaihut-ihut, tarlumobi dibahas inang mambahas bareng pernikahan. Alai manang na songon dia pe tutu, aha pe dos ni roha ni suhut paranak dohot suhut parboru, tarsingot na naeng mamungka parsaripeon di anakkon nasida, ndang boi tutu molo holan kedua belah pihak. I ma di hata adat, ala tongtong do hita tangkas tutu di filosofi ni halak Batak i mardalian na tolu. Manang na dia pe rupani pengertian niba, dison molo sahat tutu angka paradaton i ndang holan antara ni kedua belah pihak. Ingkon na ndar do i tutu tu na mardongan tubu, tu hulahula, tu boru. Ala ni aha ma i, disi do pataridahon marbinoto na mamungka rumah tangga sada anak dohot boru oroan. Alai pas ma i nangkaningan i didok nasida, molo diulahon i formalitas on ma na naeng, nga ipatorang angka edukasi sian angka natuatuangku nangkaningan i. Asa lam denggan tutu angka paradaton i, tapatorang ma tu ianakkonta na umposo, unang dianggap i gabe formalitas. Jadi, ba, songon i ma ra na boi, inang, unang patamba huiba annon, gabe so torang ate, mauliate inang host. Horas. Oke, mauliate ma di amang boru niba. Oke, berikutnya di sini kita berikan waktu dan kesempatan untuk Amang Harto Hutapea. Nangkaning hera naeng manimpuli do amang i. Silakan, Amang. Sabutulna ndang na manimpuli dope. Alai nangkin na naeng padomuhon tu pandohan ni Amang Pasaribu do asa ketemu tu Amang Bluher songon inang Patang Sinurat. Artina boti, nian nga ipatorang Amang Basia Situmorang nangkin saotik. Nah, jadi molo pandok ni Amang Bluher nangkin memang molo di tingki na mangkatai sinamot, ndang sai nilibathon dope i angka ianakkon ninna. Toho ma i anggo di ruhut i. Alai asa boi dapot ni amang molo di Jabodetabek on, ia pardonganon ni angka gelleng, molo dung adong rencana, holan mambuat gedung ison 1 tahun. 1 tahun ma amang ison mambuat gedung asa boi dapot ari Sabtu. Rata-rata do i manang na i gedung dia pe. Jadi molo paima-imaonta do, songon na didok ni Amang Basia nangkiningan, memang ingkon adong do gambaran. Gambaran tu na naeng mangoli dohot na naeng muli. Jadi dison amang, manang na boha ma horoa, tar, tar. Pegang dulu nih. Manang na boha ma amang perkembangan ni angka nuaeng on, angka naposo on, ba memang nga dohot menentukan. Tar dulu. Iya, iya. Nga dohot menentukan. Nga dohot menentukan songon dia na naeng balga ni angka ulaon. Jadi nga on kemauan ni angka dakdanak nuaeng na so boi terbantahkan songon dia kemauan ni angka naposo nuaeng. Jadi niadopsi do sude on. Jadi rupani marhitehon sian i ma molo tor tapajolo do annon manang daborunta mangkatai tu marencanahon do angka balga ni sinamot. Sai ra terlalu baik, baen hamu ma sataon. Sataon ingkon bokingon ma gedung ison. Asa boi dapot ari Sabtu. I ma molo i parserahan on. Jadi manang na boha pe mau tidak mau harus dilibatkan anak i songon na mandodo. Ndang mungkin intor boru pamajuon laho tusi tu parboru mandodo hape waktu masih ada 1 tahun. Jadi kadang-kadang molo pinikiran ni Jabodetabek on amang 1 tahun nai, songon dia do nuaeng pardonganon ni halak on mempertahanhon on asa tu hari H. Baen hamu ma sataon harus di-booking gedung. Ba booking ni on pe ba olo mar 5 juta, contohna ningku ma jo asa dapot. Hari Sabtu. Jadi i do amang Basiha nangkin i Jakarta on, ba memang nga olo tongtong gedung na menentukan. Boasa gedung na menentukan, kadang-kadang kan adong do godang pertimbangan, jarak ni gereja tu gedung dipertimbangkan, sehingga molo tung pe godang di Jakarta on angka gedung, sehingga kan adong do target. Termasuk ma i tempat ni gereja on tu gedung asa boi ditempuh dengan suasana kemacetan asa boi terjamin. Jadi i ma angka pertimbangan-pertimbangan songon i ma asa gabe melibatkan ianakhon i na olo gabe sungkun ma jo bah, simatuam hera-hera songon dia ma annon kemauanna, termasuk kemauan ni parumaen. Nga olo sai nidodo i rupani marhite-hite alani angka partingkian. Jadi i do na hudokkon nangkin. Jadi molo didok amang Pasaribu pe i ma na dibantah ni amang Patang Sinurat, toho do i memang. Molo di Jakarta on, i na marhori-hori dinding sudah ditentukan semua. Balga ni sinamot, ulos, termasuk ma i dohot angka parjuhutna. Nga olo dihataion dohot i gedung dia. Alai tutu holan i, ndang boi dohonon molo tung pe ulahon muse na patua hata i, ndang na gabe formalitas goarna. Manang na boha pe hasil ni panghataion ni halak on na kedua belah pihak, ingkon patolhason do i tu angka na tua-tua. Asa gabe adong mamuhai na naeng ulaon i. Jadi rupani, ba molo didok formalitas, ndang formalitas. Cuma na nihataan disi untuk mempermudah do, mempertemukan, asa unang adong be unsur kegagalan. Kan meminimal do. Ipargel nga, iperkecil ma kendala on asa unang gabe sundat. Alana nangkiningan termasuk ma angka gedung, na hona booking. Jadi molo sundat on alani angka songon i, ba memang kurang pas. Alai manang na boha pe holan inti ni na naeng siulahon on i, termasuk ma sinamot, balgana, angka na krusial do na sabotulna na nihataan ni molo i na marhori-hori dinding. Ai anggo ruhut i sude ingkon sahat do i, na tua-tua do na manontuhon i angka ruhut. Artina, ba termasuk ma nuaeng, sedangkan godang ni ulos ison nga ditentukan marga-marga. Jadi molo ketemu marga on tu marga an, ndang boi hasuhuton mandokkon ingkon 17 ulos, daong. Sudah ditentukan marga-marga. Jadi angka ruhut i rupani, ba sian angka na tua-tua naung pinajolo ni angka marga nama na menentukan i asa boi mardomu. Dohot tu angka parjambaron, angka na masa. Jadi songon i ma molo di Jakarta on. Jadi na hudokkon nangkin amang tu Bluher, padomuhon na pinatorang nangkin didok amang Pasaribu, ndang apala huantusi. Alai songon i ma situasi na hualami ninna. Jadi artina, bah, rampung hape sude. Ra mungkin alani do sai dokkon nangkin, molo tung pe adong muse i pudian ni ari pertemuan, bah, holan adong nangkin didokkon i ma ne, holan formalitas ninna. Alai sebetulna ndang na holan formalitas. Holan na nihataan ni halak i na parjolo nangkiningan, memang holan untuk pendekatan do on asa gabe mura muse hata ni angka na tua-tua. Ai angka na tua-tua, lata pe na lata ninna, dukduk sibutul, anggo sipatupaon i tongtong do ingkon hasuhuton beriampeon. Alai anggo ruhut i, ba tu angka na tua-tua. Jadi na hudokkon nangkiningan, ison menentukan termasuk ma i untuk menentukan tempat, aha pe gedung, songon na didok ni amang Basiha nangkiningan, ai holan didok i gedung on, na boi nidodo sude angka pengeluaran. Jadi hera-hera songon i memang, Mang Bluher, memang agak berbeda i hita do ison. Jadi molo hita an, ba 3 bulan nai, boi dope tontuhonon i parpestaan. Alana i jolo ni alaman do, anggo ison memang 1 tahun. I ma mandepe gedung. Jadi ba tabayangkon ma nuaeng pardonganon ni angka pargellengonta sataon nai asa pesta hatanon kan, molo tor sahat do tu angka na tua-tua. Nga boi ra dapot rohanta i, rupani biar ni roha, molo tor haruar sian tiap pribadi-pribadi sian aha. I do manang na sai. Diputar amang Bluher be lagu ni. Songon i ma. Ito. Oke, terima kasih untuk Amang Harto Hutapea. Nangkiningan i molo songon au mandok. Iya, tamba jo saotik jo, na porlu mangalusi, manambai na didok ni Amang Harto on, alana anggo Amang Royal nga modom. Jadi, asa nga bulus na nga mandele amang on ditinggalhon HP-na disi. Nga laho Amang Royal. Udah nangkin ndang dilehon tu au mik i na ro na laho amang i, tartar sabe haroa. Laho mangalului lapo. Nga sandok maleha ro. Alai hutambai jo, hutanggapi. Sasintong na nangkin i, au pe sangat setuju do amang Hutapea di pandapot ni banon, aku tergantung duat. Molo pe na gabe songon i, alai hita ala dison na kan na mangkatai ruhut do. Jadi pas na pinatorang ni amang Royal nangkin dohot amang Basiha, artina tong diruhut i do hita na mangkatai. Molo na mangulahon i pe pangulahonna i terlepas na tong songon dia tahap-tahapna. Ba memang boha baenon, ai mamereng duat na be do hita on. Jala hagabeon be sude. Pamate jo pangamen i jo, marboru silewat-lewat diri. Ai tarsingotna maksud niba. Ai molo na mangulahon i do, ia gitu au. Songon i do berbeda do hita na di parserahan on. Ator-ator berbeda na di bona pasogit. Nga laho be. Ai laho. Astor laho. Ator. Jala au, iya, sangat setuju do au tong. Molo di pelaksanaan, tangkas taboto di beda luat, nga pasti pe songon nangkin i martahap-tahapna i pe. Ia nga berbeda di bona pasogit, berbeda do nang di parserahan, adong songon di hamu mar-3 M, anggo i hita ndang hea hita memperdebatkan i. Alai ketika disungkun songon on nangkin pembahasan on, ia di tahapna i do sipatorangonta, ndang anai au nangkin iba na pala hudokkon naek jo hamu amang na ningku tu amang Pasaribu, nga dipatorang nasida. Na dokkon nasida do unang dokkon hamu ndang dohot pangoli, repot molo laho marulaon. Au anakku do hubaen manungkun sinamotna ninna kan, hudok ndang ruhut i amang. Ai na binoto na pangolihon anak, molo nga magodang anak i, ai tanggung jawab ni nasida parjolo sahali langkah ni nasida, holan masihaholongan nga masipaoloan hata nasida. Ai kan ulaon ni natua-tua nama na melanjuthon di tahap-tahap tu selanjutna, terlepas pe nangkin adong na marhori-hori dingding, adong na patua hata. I kan ulaon ni natua-tua do i, ndang ulaon ni pengantin. I do maksud tu sebenarna ndang adong alasan molo gabe didok naposo asi repot inna. Ai di dia ma parrepotna di nasida? I sada. Na paduahon nangkin, molo pe amang nian nga ipatorang amang Pasaribu nangkin na martumpol i, sebenarna na tapadomu di amang, anggo hata martumpol i ndang adong masuk tu ranah adat Batak i. Sahat tu na martumpol nga dihatai hami, ai i ndang masuk i di ranah ni adat i kan, parhuriaonta do na mambaen i. Ndang adong i di tahap-tahap ni adat Batakta i. I do na hudok nangkin. Teman-teman Ellatour Batak Unik di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.